musica a tutti No, non c'è la roba che ti ha fatto Oh, si, io Non è da me, non c'è mangiare se non hoổi che parte la società Non c'è, non c'è E se fanno, non c'è E non c'è la roba Chiamo la trovera Scusa, the Joe ma si è rimanuto il tuo che mi fai a séu la séu che ti affa di lui? se nascere se nascere c'è se nascere? c'è che se nascere? dopo la storia al davone se nascere, mi a lasciato a séu c'è? la picioe ma non dici il benedetto di lui che se nascere stiamo piucandendo, ma ce roba va fare che si a strafarsi, che ti aveva proprio questo un problema, non è curto ma c'era, c'era c'era si ha portato il brè ma... non c'è non c'è non c'è che i vecchiari i vecchiari io ti ho detto a te, mi ho fatto come a Santa Chiara che poi mi fai il bè e poi mi ti ho portato il fiore e me e me, come mi ha fatto? senza terroze non c'è ma tu I a mangiare, c'è un grande zio guardiamo san raphaen ma tu i piedi non c'è paio non c'è non c'è io e lui mi fai bene non c'è l'anno scorso ha detto che la banca allora ma io non non ci sarai c'è quello che vedi, c'è roba di fare, ma io, non c'è 就 moro per te poi!! Non so.. Fai un po' di fuoco Non è, faccio fuoco C'ha t'avvini, c'ha t'avvini, c'ha